nga timparit ko akanem. Ti babae ngayong kabil mo ditoy akatakunay ko, inikanak ti bunga ti kayo ket kinnan ko, insungbat ti lalaki. Apay nga inaramid mo daytoy, kinuna ti Apo a Diyos iti babae. Inalilaw nak ti uleg, ket nanganak insungbat na. Kinuna ti Apo a Diyos iti uleg, madusa ka gapu iti daytoy. Si kalaeng kadagiti amin nga animal, ti masapul amang ibaklay, iti daytoy alunod. Manipod ita, aguyas ka, ket tapok ti kanem iti unos ti panagbiag mo. Agginura kayto iti babae, kanayon to ngagbinusur ti tao ken ti uleg. Tarigagayan to ti tao, apis iten ti ulom, ket tarigagay montumet akagaten ti mukod na. Eba, timpanagan ni Adan, iti asawa na, gapu ta iso, ti ina ti amin a tao, ti sao ti Apo. Kantanyo ti Apo, iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daw nga inaramid na. Kanyo ti Apo, kanta gabu dagiti kaskas da nga inaramid na. Kantanyo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daw nga inaramid na. Nagunod na ti baligi babayan ti bileg ken tinasantuan apan nakabalin na. Kantanyo ti Apo, iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daw nga inaramid na. Inwaragawag ti Apo ti panagbalnigin na. Impaka muna kadagiti pagilyan, ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti Karina, kadagiti Israelita. Nalagip na ti asina kinapudno na kadakwada. Kantanyo ti Apo, iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daw nga inaramid na. Nakita dagiti tao ti amin adiso, ti malagbaligi ti Diyos tayo. Idiriyo da kayo amin adaga, ti panagdaydayo iti Apo. Itanokyo kadagiti kanta ken diri ti rago. Kantanyo ti Apo, iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daw nga inaramid na. Tanyo ti Apo, iti baro a kanta,
gapu kadagiti nakakasdaaw nga naramid na. Ti may basa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Agyaman tayo iti Diyos kaya naman ni Apo tayo nga Jesucristo iti panakimaymay sa tayo ken Kristo. Benendisyonan na tayo ti amin na espirituan at sagot nga adda sa dilangit. Sakbay ti panakaparswa ti lubong, pinili na tayon ti Diyos ngagbalin na kukwana, babaen ken Kristo, tapno na santuan kenawan pakababalawan tayo iti sangwanan na. Gapu ti ayat na, ingkedengen ti Diyos ababaen ken Jesucristo, pagbalinin na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Dayawen tayo ti Diyos gapu ti nagloryan na parabor na. Gapu tinted na kada tayo as sagot nga adda ti dongdongwen na nga anak. Maramid dagiti amin na banag kasmayan nurot ti plano ken pangiddeng ti Diyos. Pinili na tayo ngagbalin nga tattao na iti panakipagmaymay sa tayo ken Kristo, gapu ti panggep na metlaeng anay batay iding keddengnan ididamo. Idaydayaw tayo garod ti dayag ti Diyos. Datayo ngayon una anang inanama iti Kristo. Ti sao ti Apo. Ti Apo adda kumakada kayo, kasta ko ti sumaganad na daw tinasantuan nga Ebanghelyo, kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may Pai. Iti may kanem abulan ti sikog ni Elizabeth,
Imbaon ti Dios ni Anghel Gabriel, amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa a balasang a birhen, anay tulag a mayasawa iti lalaki, nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka, sika anay dumduma ti pategna, ti Apo adaken ka. Kasta unay ti panakariribok ni Maria, itin sao ti anghel, ket pinanpanunot na ti kay papanan ti imbagana. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Dios, agsikug kanto. Ipas ngay munto ti maysa lalaki, ket panaganam to iti Jesus. Naindaklan to, maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinen to ni Apo Dios nga ari, akas ken ni David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano a maaramid daytoy, idinto a maysaak a birhen. Umaytuken ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel, sa linungan na kanto ti panakabalin ti kangatuan. Daytoy ti gapuna, anasantuan to ti ubing, ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada alupes, masikugen nupay baket unayen, innem abulanen ti sikugna, taawan ti saan nakabaelan ti Dios nga aramiden. At tuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kas insaom. Ket pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Agtalinaed tayo anakatakder. Agtugaw tayo. Good morning. Apo sa aming Vicario General, ti Archdiocese tayo, ti Nueva Segovia, ni Apo Flor, nga amin nga mangibaga ket nagaget nga padi ket dakayo ti mang paneknek ti kinagaget na. Kakabsat ko nga papadi ni Apo Mayora, ken dagiti government officials also from the army, ayatek nga kakabsat ken Kristo. Rambakan tayo ti tinawin nga fiesta ti patron tayo dito ili parokya tayo ni Apo Maria Immaculada Concepcion. Dahito nga fiesta ni Apo Maria Immaculada Concepcion, isu ti kadakkelan nga fiesta ni Apo Maria. Isu nga nagasat tayo tuy Santa Cruz, dito'y parokya tayo, tani Apo Maria, isu ti pinili tayo nga patron ken katolik tayo. Isu nga babaan dahito nga nasantuan nga misa, at datayo tuy nga siyayaman manen iti kinaimbag ni Apo ti kinamanangasina.
Kakabsat, daytoy ti dua nga ugali ni Apo Dios. Naimbag kada tayo ken manangasi kada tayo. Malipatan tayo aminen nga doktrina ti simbaan. Saan tayo laeng lipatan nga ni Apo ket naimbag ken manangaasi. Ket mapadasan tayo met daytoy iti biag tayo. Isu nga kakabsat, tirambakan tayo ti ni Apo Maria nga insagana ni Apo idi pinili na nga agbalin nga ina ti manangaysalakan. Daytoy ti kayat nga sawen ti Immaculate Conception. Nga idi ni Apo Dios ket pinanggap na nga mangibaon ti mangisalakan kada tayo. Nang pili met ti inana. Ket ni Maria ti napili na. Ket insagana na met nga ti mangisikog ti anak ti Dios, maisikog na nga anak ti Dios, ket maipasngay ti maysa nga babae nga awan mulit ti basol kanyana. Isu nga daytoy ti napasamak ka ni Apo Maria. Manipod iti panakabukol na, iti siya ni inana nga ni Ana, awanen ti mulit ti basol kanyana. Isu nga datayo tuy, we will rejoice with Mary because of this privilege that God has given her, and we are happy for her. Kakabsat, ni Apo Maria, nabukal iti siya ni inana, ken nagbiag nga awan mulit basol na. Ngamda tayo, nayanak tayo nga adati basol titawid. Ti basol ti tawid, ti kayat nga sawen, dadya awis ti basol kada tayo. That's how we are born. We are not born sinless. We easily fall into sin. Isu nga kuna ni Pope Francis kakabsat, amin tayo matintinag iti basol. Ngem, gaputan nagbunyag tayo, ti maysa nga epekto ti bunyag kada tayo ket kabaalan tayo nga labanan ti basolen. Kabaalan tayo ti saan nga agpaadipen ti basol. Daytoy ti narami ti bunyag kada tayo kakabsat nga saan tayo nga patalian iti demonyo. Daytoy kakabsat ti maysa nga maadal tayo, maysa nga mensahe itatarambakan tayo ti ni Apo Maria nga awan mulit ti basol kanyana. Datayo managbasol tayo amin. Ngem gapo iti grasya ti bunyag, kabaalan tayo nga labanan ti basol. Ken daytoy ti awis ni Apo Maria kada tayo kakabsat. Nga agbyag tayo kuma nga kanayon nga nalinis ti puso tayo. Nalinis ti konsyensya tayo. Isu nga daytoy season of Advent kakabsat, daytoy ti awis kada tayo. Panagbabawi ken panagbaliw. Ita nga saganaan tayo manen ti panakayanak ni Apo Jesus daytoy Christmas. Isu nga daytoy kakabsat ti pagdumaan tayo ken ni Apo Maria. Ni Apo Maria, from the very start, awan mulit ti basol kanyana. Ngamda tayo, we were born sinners. Ngam gapo iti grasya ti bunyag, gapo ta ni Apo inmay nga mangisalakan kada tayo, kabaalan tayo nga agbiag iti grasya ti Dios. Kabaalan tayo nga labanan ti demonyo. Isu nga kakabsat ti awis ni Apo Maria kada tayo, let us live, agbiag tayo kuma, nga kanayon nga nalinis ti puso tayo, nalinis ti konsyensya tayo. No umasidag tayo to'y altar, nga mangidaton ti anyaman nga idaton tayo ka ni Apo, mas naragsak ni Apo,
No umay tayo, umasidag tayo, nga nalinis ti konsyensya tayo, nalinis ti puso tayo. Kakabsat ni Apo, saan nga kitaan ti kinalinis ti bado tayo? Saan nga kitaan ti kapintas ti bado tayo no umunag tayo ti balay na? Uray sa dinuman. Ti kitaan ni Apo kakabsat, itinadalos nga panagpuspuso tayo. Kakabsat, daytoy kuma, ti isagot tayo ka ni Apo Maria, tinadalos nga puso tayo. Kakabsat, idi ni Apo Diyos, pinili na ni Maria, nga agbalin nga ina ni Jesus nga manangisalakan. Kat tinakaskas daaw, ni Apo Jesus, inted namit ni inana, akas inatayumet. Dahito'y tinakaskas daaw nga napasamak. Ni Apo Diyos, inted na ni Maria ka ni Jesus, ni Jesus, inted na ni Maria, akas inatayo. Dahito'y tinakaskas daaw nga inaramid ni Apo. Ni Apo Jesus, inyawat na ni inana, akas inatayumet. And she really is. Isu nga agkamang tayo kani Apo Maria akas ina. Isu ti mangkadkadwa kada tayo. Kadagiti amin nga subok ti biyag. Ni Apo Maria kadkadwa na tayo. Ni Apo Maria isumat ti puun ti liwliwa tayo. Dagiti na dumaduma nga nadagsin nga awawitin tayo. Ada ni Apo Maria nga pagkamangan tayo, ta iso ti mangted ti liwliwa kada tayo. Kakabsat ni Apo Maria, bayat nga si bibiyag ni Apo Jesus, kinuyog na ni Jesus, aging gamatay iti krus. Sana nga pinanawan ni Jesus. Iso nga kasta tayo met, bayat ti panagdalya sa tayo to'y dito'y rabaw ti daga, ada ni Apo Maria nga kadkadwa tayo. Sana tayo met panawan. Ni inang tayo, pumanaw, matay ni inang tayo. Ngam ni Apo Maria, agtalinaed akas ina tayo. Kanuuri matay tayo maten, no dumanon tayo iti sabali nga biyag, adalata ni Apo Maria nga agururay kada tayo, akas ina manen. Isu nga kuna tayo nga ni Apo Maria, isu ti ina tayo dito rabaw ti daga, ken sa dilangit. That's Mary kakabsat. So we are happy to know her. We thank the Lord for giving us His mother to be also our mother. Kakabsat, at dabay, ti kayat ko maibaga kadak tayo. Dito Ebanghelyo, mabasa tayo, nga idi nagsikog ni Elizabeth, nga kasinsin ni Maria, oray bakiten, kunati Ebanghelyo, kunati Biblia, gapu taawan ti imposible kani Apo Diyos. Patsyan tayo daytoy. Nga awan ti imposible iti imatang ti Diyos. Daytoy panawon ti COVID. Ada ni Apo Maria, ada ni Apo nga kadwa tayo. Mangmangted ti piksa tayo. Saan lang nga ta piksa ti bagi, no diket piksa ti nakem. Tapno saan tayo nga maupay. Ada ni Apo Jesus, ni Apo Maria, nga mangidaldalan kada tayo. Kan kakabsat imbigat ti Biblia, awan ti anyaman nga banag, nga saan nga kabailan, nga aramiden ti Diyos para kada tayo. Nothing is impossible with God. Ti masapula ang kakabsat, saan tayo kung mga pukawan, tinamnama tayo. Nang nangruna daytoy nga panawin, agtalag tayo lata ka ni Apo Diyos, taawan ti imposible kanyana. Kano kitaan tayo, tibiyag tayo kakabsat, adadagita nga padas tayo, nga idi
kasla saan tayo nga ammo ti aramiden tayo. Kasla saan tayo nga ammo ti pangalaan tayo, ti anyaman nga kasapulan tayo. Pagamuan, adatta, iturong ni Apo, ti dalan tayo. Awan ti imposible kani Apo Diyos. Kakabsat, akas maudi nga pamagbaga, itangal daw December 8, fiesta ni Apo Maria, dahito ti aldaw, nga pangilipas tayo, titawan, nga na-dedicate ka ni San Jose. Kakabsat, anya ti rason, no apay ka ni Santo Papa, kat intuding na dahito napalabas nga tawan, nga dedicated ka ni San Jose. Ti rason kakabsat, ta ni Santo Papa, kayat na nga ikanti focus ni San Jose. Takasla, maliliwayan tayo, because it's true. Ni San Jose, ijay Biblia, awan ti sinauna. He was always in the shadows. Ngem, kuna ni Santo Papa, ni San Jose, kat paset ti plano ti Diyos, iti panakaisalakan tayo. Iso nga dayto iti kayat ni Santo Papa nga ikanti focus. Nga ni San Jose, nasken iti role na kada tayo, ti panakaisalakan tayo. Ni San Jose kakapsat, masapol ni Apo Jesus, lagipan tayo ni Apo Jesus, tao met, Diyos kan tao, kat akas tao, masapol na met, ti amana, di ti rabaw ti daga. Daytoy, ti tinungpal ni San Jose, as a human father to Jesus, as a human being. Tapno, kompleto, ti idadakkel nga Apo, akas tao. Daytoy ni San Jose kakabsat. Iso nga dito'y parokya tayo, kat adda daytoy na-organize nga Men of Saint Joseph. Kat nagpintas daytoy. Ta daytoy ti mangipalagag kada tayo, nga dagiti amma tayo, kat nasken met iti akamda, iti panagpamilyada. Saan tayo nga ipaima amin kaniinang? Da kayo nga amma, dakkel met, tinamnamaan ni Apo kada kayo, nga panang palyo ti agamyo, iti na Kristyanuan nga pamilya. Iso nga, i-run down tayo laeng, no sino ni San Jose? Ni San Jose, kat iso tinangaywan, ka ni Jesus idi dumakdakkel, inayayat na, ken inayayat na met ni Maria. Kasta ti Ama. Ayat ti misyon ti Ama, ayatun na ti pamilya na. Saan tayo nga mapili ti pamilya tayo kakapsat? Saan tayo nga mapili ni inang amang tayo? Ti pamilya nga nakainakan tayo, iso dahita. Ti pinili ni Apo. Iso nga akas Ama kakapsat, ayatun tayo, iti pamilya tayo. Tanapatag iti pamilya tayo, iti matang ti Diyos. Ni San Jose, kat natulnog. Amoy kakapsat, ado dagiti Ama, nga kunada siyak ti Ama, siyak ti maturok, siyak ti masurot. Awan ti makakontra ti insao ti Ama. Ngem kakapsat ni San Jose, nagtulnog iti linteg ti pagayatan ti Diyos. Sana kayat kuma nga awatan ni Maria nga asawa na. Tas kunana ket dayti sikog ni Maria ket hangkumot bagi dayta. Ngem kaputa impakdaar ti anghel manen idi madamangag matmaturog alaem ni Maria akas asawam. Dayta sikog na ket gaput aramid ti Espiritu Santo. Ni San Jose kakapsat nagtulnog. Pinadgan na ti sao ti Diyos. Ti awis ti Diyos kanyana. Iso nga kadatayumad nga Ama,
Dahitoy, ti mabalin tayo nga adalan ka ni San Jose. Maadal tayo kuma, ti agtulnog ti sao ti Diyos. Tapno maiguide tayo, ti dalan ti pamilya tayo. Ngam tapno ti pilihan tayo, nga dalan ti pamilya tayo, ket saan nga may kaniwas, iti pagayatan iti Diyos. Ni San Jose kakapsat, ket nagtrabaho akas karpentero. Sinuruan na ni Jesus nga agbalin nga karpentero. Sinuruan na no anya tinalinis nga trabaho. Dahitoy tinasursuruan ni Jesus ka ni San Jose. Isu nga kakapsat ni San Jose, isu ti maiparang kada tayo nang nangruna kadagiti amma nga adatoy ni San Jose nga pagtuladan tayo. Isu nga kakapsat, aglipas ti tawen ni San Jose, nga kayat nga sawen, nga lipatan tayo mot ni San Jose. Rugi laeng daytoy, nga may palagip kada tayo, nga ni San Jose, ka ni Apo Maria, ket nagbiagda akas may nga pamilya. Isu nga tayo mot kakapsat, ket maawat kayong ti bendisyon ni Apo kadagiti amin nga pampamilya tayo. Sabay la takasta, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamatiyag iti Diyos Ama, Ama nagabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamatiyag met ken Yesu Kristo ang bugbugtong anak na kadapo tayo. Atin mao ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilansay ti krus na tay ket na itanem. Imulag iti yan dagiti natay, nagumar ti may katlo nga aldaw, ngulit sa dilangit, kat si tutugaw tumakawanan, Diyos Ama, ang managabalin amin, agapon tut sa diyay, umay, mukum kadagiti kadatay. Mamatiyag met ti Espiritu Santo, Patsik met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagbirinano dagiti sa santos, iti panapakawan dagiti basbaso, kadadantumet panangunga ti bagi, kaniti biyag nga agnanayon. Amen. Kita maaramid ti panagsapata, dagiti amin nga lalaki, kaskamang ti Men of St. Joseph. Ayabak nga rod ti Presidente, ti Men of St. Joseph, ni Apo Virgilio Valle, kadawaan, ti Hepe, ni Roger Balingway Jr., ni Lieutenant Colonel Raci Alejandro, kan nagiti talo nga kapitan, ti Hermano, ta ida ulwanda, dahito nga panagsapata, iti sangwanan ni Apo Arsobispo. Nagiti. Okay. Microphone na. Madaydayaw ni Apo Diyos, iti daytoy agagem, ken tarigagayo, amang ikumit iti bagbagiyo, ken Apo tayo Yesu Kristo, babaen ti panangidato nyo, ti bagbagiyo, ken San Jose, ket pagbalinan nyo, akamen iti Men of St. Joseph, Philippines. Itaaramidan nyo nga rod, iti panagsapatayo, a panagtalinaed, anapudno akamang iti daytoy agumlo. Siya Antonio Lozano, ikarek na ikumit ko, tibagik iti gunglo, timent of Joseph, wabayan kasi wawaya, tinsigu,
panang surot ko kadagiti na espirituan agagem ken panggep idaton tudo ken patateg unay tingulo karik ngaramidek babaen tinapasnek apamati ken nasgen arekta dagiti responsibilidad akasapulan nga ibanag ko si babakumbabang awatek ti panakay kapeng ko iti Mary of St. Joseph kasmay sa nasangsangayan anakaayaban agturong iti adda panagsingpet kasmay sa nga adalan disipulo ni Kristo ken ni naing kasatan a Birhen Maria ikarik nga ikagumaak ti agbiag kasmay sa atao anay daton ken naitaklen iti biag ti kita santo kararat ken kinadisipulo babaen ti panang tulad ko kadagiti saguday ni San Jose gapo iti daytoy dawatek ti tulong ni San Jose salaknib ken ama tayo tulungan na kami kuma ti Apo a Dios. Amen. Kablawan tayo, dagiti kamkamang, the Manage of St. Joseph, ikantay dagiti talo nga sipat. Very good. Amin nga amma nga nagrehistro kadagiti duang gasot ket 34 nga sibibiyag nga sisa. Agdagop da iti siya magasot ket 73 sapay ta ikagumaan niyo tagbalin nga amma ni San Jose, amma lalaki ni San Jose, amma nga mangilungalong iti panagtitimpuyog tayo nga agdalyasat iti biyag pamati. Tumakder tayo amin para iti kararag nga sapasap. Iti silong en Maria, nga inatayo, idatag tayo, dagiti kasapulan tayo, iti Diyos nga amma tayo. Sinanama, iti nainaan, apan ang ibabait na may sagana tayo kuma, analaing ti bagbagi tayo, ti dadating ni Apo, ket kumararag tayo, ket kuna tayo, to'y anak. Idawdawatan tayo, dagiti dadaulo ti iglesia tayo. Ni Apo Santo Papa Francisco, ni Apo Arsobispo, dagiti amin nga obispo, papadi ken dadaulo it alaygo. Iti panang ibabait ni Maria Immaculada, kan kanayon da kuma, asilulukat iti panangidalan ti Espiritu Santo, ket agbalin, anasantuan ti panagbiagda, tapno, may kasabada ti Ebanghelyo, babaan ti pagpatulad da. Kumararag tayo, iti Apo. Tuy anak mo, pagtulong, nasaranay iten mo. Idawdawatan tayo, dagiti dadaulo ti gobyerno, tapno babaan tagtultuloy sa ngalubungan na suot ti COVID-19. Mabigbig da, ti panakabalin ti Diyos, ang nagtaudan ti amin. Tuntunan da kuma, ti sapasap a panagpagimbagan, nagiti tattao ket itandudo da, ti kinapateg ti pamati, kinasagrado ti biag ken matrimonyo. Kumararag tayo, ti Apo. Tuy anak mo, Aklulo, asaran, tiiter mo. Idawdawatan tayo amin, at trabador ti salunat, frontliners, do doktor, nurses, scientista kan amin nakatulungan da, tapno titulong kan asi ti Diyos, iti panangibabait ni Apo Santa Maria Immaculada, na tibker, na salunat kan andor da, iti panagserbida. Idawdawatan tayo pay, dagiti kinapet ti sakit a COVID-19, nang nangrona ditoy, pagilyan tayo, probensya kan ili tayo,
Tapno, umimbagda kuman, kumararag tayo, ti Apo. Paglulo, tasaran, titen. Idawdawatan tayo, dagiti, kabukbukodan tayo apanggep. Idawdawatan tayo, iti parokya tayo, iti panagyaman na, iti 2 ket 50 maysa atawen, iti panakaipasdek na akas parokya. Agdoras ko matibiyag pamati, politika, ekonomiya, ken kultura, dagiti amin na sisana. Idawdawatan tayo, iti pagilyan tayo Pilipinas, iti 5 atawen, iti panagkristyano na. Maipakat tayo kuma, iti panagmisyon, akas bunga, ti sagot, iti pamati nga inawat tayo. Kumararag tayo, iti Apo. Uyanak mo, paglulo, kasaran, titen mo. Idawdawatan tayo met dagiti amin nga ma. Sapay kuma, tayo iti daytoy ngal daw. Apanagkumitda, iti bagbagida, babaen ti panagsapadada. Akas kameng iti men of Saint Joseph. Matulad da kuma kadagiti galad ni Jose, San Jose. Ken may turong kadagiti amin na pamilya. Agturong tinasantuan, ken naragsak a pamilya. Kumamararag tayo ti Apo. Idawdawatan tayo dagiti lungalong, ti panagrambak, ti piyesta, itatawen, ken dadaulo, ti panakipaset kadagiti ganwat, ti parokya, itatawen ti pastoral 2021-2022. Dagiti sisa ti barangay Bayugaw Oeste, Gabor Norte, ken Lasod, pagyamanan tayo met dagiti barangay Hermano, Anapalabas, dagiti sisa ti barangay Bayugaw Este, Kalawaan, ken Besalan. Sapay kuma, tagtultuloy tirigget, ken regtada, iti pamati, kang runaan na, ngay dawdawatan tayo, tagtultuloy aganay gay digiti agtutubo, ti parokya, kumararag tayo, ti Apo. Idawdawatan tayo dagiti pimusayen nang runa dagiti nagkakauna anagnanaed ken pumarokya adadaulo ti iglesia ken ti ili tawaten dan ti gungguna anay sangrat kadagiti napudno anagserbi iti Apo. Kumararag tayo ti Apo. Ama nomor swa, denggam kad, dagiti karkararag mi, amay timpuyog, ken Beren Maria, Immaculada, anapili, sakbay, ti panakaparswa, iti lubong, ngagbalin nga ina ni Jesus, nga anak mo. Isu makipagbiag, ken makipagari ken ka, Diyos nga agdanayon, nga wani inggana. Amen.
Kumararag kayo kakabsat, tapno da ito yadaton tayo, makaayo, iti Diyos sama manakabalin. Amen. O Diyos, awatem kad, dahi makaisalakan, adaton, nga irok na mi, iti fiesta, ti dinatuluan, apa nakabukil ni Apo Santa Maria. Patsen mi nga iso, babaen ti grasyam, sigod na ilisi ti amin amulit ti basol. Ipay mo kadmet, a babaen ti panangibabaet na, malukatan mi, kadagiti amin, a kinadakas mi. Gapuken Kristo, nga po mi. Amen. Ti Apo ada kumakada kayo. Itagayo dagita puspusayo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pununay ang may karikit rumbeng, anong mikat pa kay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kendiso, agyaman kam kayong ka Apo, na santuan nga managabalin kanagdanayo na Diyos. Tain lisim na ingasatan a Virgen Maria, iti pa nakatulaw na iti basol at tawid. Ket pinabaknang mo, iti kinapuno, iti grasya. Iti kasta insaganam, ti ina, amay kariti anak mo, kan kastapay nga inaramid mo, nga iso ti tanda ti iglesia, nga asawa ni Kristo. Asawa nga awan karet-ket wano tulaw na. Tangamin kinayat mo adaytoy kadalusan na Berhen. Ipas ngay nanto ti awan tulaw na a kordero. Amang ikat kadagiti basbaso ti lubong. Iso pinaraburam nga indumduma ti inana ngam kadagiti amin na parswa. Tapno iso ti mangibabaet kada kami ket pagduladan mi iti panagsingpet. Makidanggay kami kadagiti amin, a koro, kadagiti anghel, ket agragragsak kami ang mangibunag na kengka, ket konami. Pudnoonay Apo, abay ka nga kinasanto, ket sika ti gabuayan, ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rod nga ipaay mo, ka Espiritu mamang pasanto kadagitoy daton. Tapno pagbalinem, kat ipaay mo ida kada kami. Abagikan dara, ni Apomi a Heso Kristo. Iso'y di sakbay ayawat na, asya ti bagina tam nagtutuok. Nangalat itinapay, nagyaman kain ka, pinispisi na saninted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alahan nyo ket mangangkay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik
Isa mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan dagi panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen kenka, siya na inted kadagada disipulos na ket kinunana. Alay nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Iti daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro kanagnanayo na tulak. Iso may buyad to ang may paay kada kayo, ken kadagit ken iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarud, panangilagid mi, ti papatay kan panangungan ni Kristo, idaton mi kayong kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam kayong ka, ta impaay mo, amay kari kami, nga daditoy sa kalang mo, ken agserdi kam kayong ka. Dawatan mi apo, tada kami makirano ti bagi, ken dara ni Kristo, pagkaykaysana kam kuma, ti Espiritu Santo. Lagdag ipem kadapo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan ket parayrayem tayat na anadyosan. Laglag ipem met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga obispo mi ken dagiti amin apapati. Lagdag ipem payapo dagiti kakabsat mi amat maturog asi inanama iti panagungar danto ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong tiraniag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi, Apo, taypay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayo na biyag, ket makirandot kam to, ken nainggasat na Birhen Maria nga nati Dios, ken San Jose a nagasat nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin na sa santo, isuda nakapudno a nagserbi ken kaditi daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanno ken mangidaydayaw, ken ka gapu ken Kristo nga Apo mi. Gapukan Kristo, sikay kaysakan Kristo, kan iti sidong ni Kristo, iti tempoyog ti Espiritu Santo, irot na mikeng ka managabalin nga ma, ti amin na dayo kan gloria, iti agnanayon nga wan inggana. Datayo, anabalakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga. Kaya nadalan, kadagiti na Diyosan, apanursuro, kantahan tayo ti amami. Amen.
kadaka tiada itu tikanemi itikatina yunanda bakareme timasuni akase amakami timasu tinakasu kadakami dinakami bayayanu ati solisu kati saya Dawatan mi kayong kaapu, tayo salakan na kami kadagati amin na pagdaksan mi. Idam kada si ayat, idam kada kam, ita iti tinapay ti anak mo, tapno iturong na kami, iti dalan ti ayat, ken panagserbi. Ken tapno agbalin, apiksami kadagiti panubok, ti biyag, iti pamilyami. Iti panangururay mi, iti yaay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Uwapo mi Yesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo. Kapiati batik kada kayo, kapia ngagapo kanyak titud ko kada kayo. San kadad adagiti basbasol mi timingmingang, no di ka ti pamati ti iglesia. Ket kas manyan nurot ti pagayatam, ipay mo kada si asiken kwa ti kapia ken panagkay kaysa. Si kang agbiag kenagari, iti agnanayon nga awan ingana. Amen. Ti kapia ti Apo, kan kanayon ng agda kuma kada kayo. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. At tu'y na Jesus, na Kordero ti Diyos, at tu'y ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti nayaban ti padayana. Apo, jek may karing umay kakanya, na may salamat sa mapaimbag to, tu'y karang.